Свободно. Билим бары кэллэхтэринэ аһаҕын. Бу алта игин Холбоһуктаах олохтоохторо уонна манна мустубут бары бэтэрээн бэтэрээннэр, бары эбээлэр, биһиги эбээлэрбит, чүөчэлэр, биһиги биэриибитигэр кэлэн ыалдьыттыы олороргутуттан биһиги үөрэбит. Бүгүҥҥү биэриибит аата саха таҥаһын саха балаҕаныгар саха таҥаһын туһунан кэпсэтээрибит, бу төгүрүк остуол тэрийдибит. Онно кэлбиккитигэр өссө төгүл махтанабыт. Быйыл бары билэрбит курдук үс юбилейдаах сыл. Ыһыахпыт буола юбилейнай ыһыах буолара күүтүллэр. Онно бары биһиги нэһилиэгинэн тыыста бары төһө кыалларынан саха таҥаһа кэтэн оҕолордуун, дьахталлардыын, эбээлэрдиин, эр дьоннуун бары саха таҥастаах киирэрбит буоллар диэн маннык баҕар бииримэ дьоҥҥо тиийээрэй диэммит агитациялыыр сыалтан бу тэрийэбит. Саха таҥаһа быйылгы биһи ыһыахпыт оттон этиллэрин курдук сүүрбэһис үйэ бүтэһигэр буолар уонна саамай үөрүүлээҕэ Кыайыы ыһыаҕа диэн ааттанара буолуо Кыайыы биэһин биэс сылыгар ананыахтаах уонна биһи нэһилиэкпитигэр төрөөбүт үлэ геройа Афанасий Егорович Степанов аатыгар биһи ыһыахпыт ананара буолуо. Онно сиэттэрэн биһи тыыста бары күргүөмүнэн сахалыы таҥастаах үөрэн-көтөн, түһүлгээн мунньустан ыһыахтыырбыт эбитэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ диэн ол сыалтан биһи бу бэлэмнэнии үлэтин саха таҥаһын ким тиктэ илик, маннык тиктиҥ диэн сүбэлэтээри, сүбэлээри уонна ротациялаары бу биэриини ыытабыт. Бүгүн биһиги биэриибитигэр кэлиэх сотору кэлиэҕэ саха таҥаһыгар аналлаах таҥас таҥаһы пропагандалыыр уонна атыылыыр сыалтан Евдокия Васильевна кэлиэҕэ. Уонна оттон бу биһиги нэһилиэктэн биир ыал саха таҥастаах биир ыал оройуоҥҥа ыһыахха киириэхтээх. Онно буоланы ыһыахха ким киириэх сөбүй диэҥҥэ булата былырыын биһиги нэһилиэккэ көрүү буолбута саха таҥаһын семейнэй көрүү конкурса ол конкурска бастаабыт бу Стручковтар дьиэ кэргэттэрин ыҥырдыбыт. Балантина Петровнаҕа таҥаһын аҕалтардыбыт, ону көрөммүт мантыкта таҥас, мантыката өссө маннык гын диэн этээрибит, сүбэлээрибит уонна бэйэтин кытта сүбэлэһээрибит бу биэриини ыытабыт уонна билигин итиннэ тугурук остуолга олорон эрэ чэй иһэ санаа атастаһыытын бэрээдэгинэн хайыахпыт. Ол иннинэ билигин аал уоппутун, оһохпутун хатын тэмиэрийэни аһатарыгар көрдөһүөхэйин. Бу музейбыт үлэһититтэн Мария Гаврильевнаттан көрдөһүөхэйин. Арыылаах алаадьынан, алгыс тылынан аал уотун аһатарыгар. Алуоппут иччитэ Бырдьа Бытык, Хатан Алтан Сарыт Күөнэ Көбөнчөр, Көмүс Ураанньык, Алтан Сарын Хатан Хатан Тимири аан уххан тойон иһэбит. Бүгүн ийэлэр, эбэлэр мустаммыт самаан сайын салаллыытыгар саха таҥаһын туһунан санаан астаһаары анаан-минээн муһуннубут уонна аал уоппут иччитин арыылаах алаадьынан айах тутан күндүлүүбүт. Күндү эһэкээммит үөр-көт биһиги ийэлэрбит, эбэлэрбит бары дьоллоох буоллунар, кинилэр ыччаттара кэскиллээх буоллун, самаан сайын салаллыыта барыбытыгар үөрүүнү, дьолу, дьолу араҥаччылаа. Үөр-көт, мичик гын, күлүм гын. Аҕалыы национальнай орнамен буотах буолар. Орнамен аҕалар кини олох отохто орнаменна. Акылы орнаменнар тутталар. Олох былыргы тохтор кураандар дии. Хака орнаменын туттуохтаах буоллахыт дии. Орнаменнар просто кинигэ бөҕө баар дии. Хахалыы орнамен кинигэлэрэ буолнайдар дии. Орнаменнар баар. Ото ол кыдыйакта булбакка баар үчүгэй буолуо. Холобура кини ол онно сүбэ Ис хоһоонноох буолар. Булбут даҕаны да орнаменнары хахалыыны ону туттар. Ити выставкалар иһин буоллахха хака орнаменнарыннаах ылан олох прямо көрөн олорон оҥоруохха наада. Оттон ити атыны оҥорбуккун олох сыаналаабаттар. Ким бир арааһынай билэр дьоннор арааһынай өйдүүр дьоннор көрөллөр буоллаа дии. Ону буола мэнээк оҕорбут буоллаххына олох сыаналаабаттар. Эрэй бөҕөн барбытын кэнниттэн олох сыаналаабаттар. Онон хараантан олох ханнык эрэ олохтоох Чахы тута киирэрэ. ханнык эрэ олохтоох Саманна бар бу ханна баҕарар олоруон сөп бу олохтоохтук оҕоруох. Мөккүһэ мөккүһэ киире халар. Ити ити мандар мандар уус диэн бар баар. балачай Мандар уус кинигэтэ таҕыста дии. Онно дьарнаамын бөҕө баар. Орааһына туох Хаттах аны орнамены сыһа таныр түһэрэн кэбиһэр. Хас биирдиитэ ис хоһоонноох. Кини кыыс хотун иҥин туһунан эмэхтээх. Ити үтүлүк ойуута манна бу земляк оҕоробут дии. Бу үтүлүгүн ойуута эмиэти хайдах хайыһыннаран оҕорбуккуттан өрө оҕорбуккун дуу, таҥнары оҕорбуккун дуу. Бу мантан чыыста бүтүннүүтэ суолталаах. Оннооҕор били Аҕалы баллабаалаах диэнде. кумааҕы сыһаран ону туоттаан оннук үтүктэн бастаан оннук абына-табына кумахталаан оҥорор истиил баар буолар. Мутукка куяга кара уонна араҥас. Араҥас. Сабын аны кытты кэпсин. Ордуобай кыһыл эмэ туттуллар. Аммосова муруйбут этэ. Аммосова муруйбут этэ. Сап ханна хап ханна хапка диир. Кэпсэтэрэ. Аны сахалар аньыылара бие туох дии. Ити туох диэн баар диэн. Билигин Якутяночка бэргэһэни кэтэллэр батта. Ону аны эдэр оҕо кэтии хохтаах диэн эмиэ кэпсииллэр эбит. Оннук буолуо. Оннук буолуо. Тоҕо диэтэххэ, Якутяночка диэн ити билигин ити чэпчэтэн ааттыыллар. Итикэн дьабака бэргэһэ. Дьабака бэргэһэни былыргы хаха дьахталлара кэтэр. Уонна туохтар ол мээнэ даҕаны били дьадаҥыгар урут өссө суоҕа. Итини үксүөр баай кыргыттара дьэ. Наһаа улахан баай гынан дьабака бэргэһэни оҥотторумантан нар баайдар оннук кэппит буолаллар дии. Ото ити хаартыскаҕа иҥин түһэн ити былыргы кинигэлэргэ тахсаллар буолта. Ити үннүнэн барыта баай олох төрүт дьон оҕолорун таҥастаах, хаптаах тураллара ити көстөллөр. Ханна буолла тириимитээччи киһи кэлэн инни турбат кыайан. Ити барыта ол таҥаһа сабы барыта. Самоченьела. Холобура ола биһи минимальныбытын бу тигиллибит таҥастарга ууруохха. Эһиги бурдук гынан этэ. Ити түөлбэ кыргыттары билиэххитин көрүөххүтүн баары буолан Сарасевская ааҕын. Ити Сарасевскайга бар, туох баар үчүгэй барыта сахалар былыргы таҥастара, саптара, тугу гыныахтаахтара чыыста бүтүннүүтэ ити маннык харын Якутуй диэҥҥэ. Ити бу маны барытын бу оҕолоругар Якай баһылытнаах Сарасевская аҕата. Кини былыргы сахалар кини туох баарынан оннук олоччу Онно муус бэйэҥ аннааннары бааллар. Кэлиэҕэ. Дьэ биһиэхэ оннук дьоннор кэлэн бараннар биһиги наһаа баай үһүбүт ээ бу сахалар. Ити үөрэхтээх полициянан кэлэн бараннар биһигини наһаа үөрэппиттэр. Ити тылбытыгар бу Пекарскай кэлэн туохтан итинник тылдьыт олох хайа да дойду ити биһиги киһи маннык төрдүмнах маннык улахан баар тылдьыт оҥороллор. Аҕа тылын барыта Оннук тылдьыт олох биир да кыра омукка буолбут. Бу биһиэхэ эрэ баар. Оттон уһуурдаах кинигэ баар этэ дии. Ити туохтан Ол кинигэни аҕалбатыбыт. Холобур ити былыргы мааскабыс. Ити ким ким хотун? Ол буола дьиҥэр ити Далбар бу хотун. дьиннээх бу биһи таҥаспыт ити ньуусала туохтуна ньуусала бэйэлэрэ көстүүмнэрэ суох буолар. Ити биһигини илдьэ түмүктэр кинилэр хоруйуута ньууса диэн. Оо, дьэ, арааһынай элбэх этии бөҕө баар доо. Аны билигин үөрэх биһигиттэн Азияттан тахсыбыта диэн аны этэн буолан эрэр. Ону утарылаһан да утарылаһан. Урут ол Европаттан тахсыбыта. Туох түрүтэх арийскай ыраас. Уона туох этэрбэс барарый, хайа таҥас барарый диэммит манна үчүгэйдик диэххэ наада. Бу бар. Бу манна орнаменны им түһэрдибитэ бу. Нууччаҕа славяннар диэнинэн кыратык арҕаа Европа славяннары кытта курдат. Кини иһитэрээри гына. Тоҕо диэтэххэ бурдук дииллэр. Онно була истэнньэннэр сүбэлэрэ наада. Чыҥыс хаан диэн баар буолла. Кинилэр Чыҥыс хааҥҥа буоллаҕына Чыҥыс